dla nas jest bardzo ważne wspieranie kobiet w STEM. Szczególnie się cieszymy, że w tym obozie mogły wziąć udział także młodsze dziewczyny z liceum, dlatego że to teraz kreuje się ich tak naprawdę ścieżka i to, jakie studia będą wybierały. Práve by sme mali v tomto vekovom rozpetí tej strednej školy dievčatá upozorniť na to, že je tu možnosť ísť do informatiky, ísť do techniky a možno aj do úplne nových, netradičných odborov, ako je bioinformatika, ako je sociálna robotika, hospodárska informatika, biomedicínske inžinierstvo a myslím si, že tento kemp je preto dobrým štartovacím miestom. Egy várost kellett építenünk, ami különböző problémákkal néz szemben, és ezekre a problémákra kellett megoldást találnunk, és ezeket a problémákra kellett modelleket, illetve mindenféle programozós feladatok segítségével megoldásokat találnunk. Sme včera robili, že modely, že na počítači, ale aj s laser cuttingom, že z dreva sme urobili normálny model nejakej budovy. A teraz programujeme v Arduino, ktorý je aj normálny, že programovací jazyk to používa a ma to baví veľmi. Myslím si, že tenhle kemp je skvělá příležitost vzhledem k tomu, že spoustu z nás by nikdy nenapadlo, že můžeme dělat takovéhle technologie, že můžeme s nimi pracovat. A myslím si, že tedy pokud nám to dává příležitost šáhnout si na ty technologie, zkusit si to a překonat nějaký ten strach nebo v podstatě předsudky, které k tomu můžeme mít, tak je to určitě super. Most már ennek éljük ugye a virágkorát, és nagyon-nagyon fontosnak tartjuk, hogy ehhez mi is hozzá tudjunk egy kicsit járulni, és a lányoknak lehetőséget biztosítani arra, hogy tudjanak kooperálni egymás között, és ismerjék fel azt, hogy nincsenek nagyon országhatárok.